Olu lusasazo ngqo lwendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili. Mama Gertrude Shope's life is and was intertwined in the fabric of our democracy. Uchazwe njengentsika kwakunye nomntu obekuqonda ukubaluleka kwenkululeko uMama Gertrude Shope. Umphathi wesebe lezorhwebo uParkstar ubhengeze ukuba ikomishoni yeLotto kazwelonke inikiwe imvume yokolula isivumelwano senkampani yamatikiti eLotto ithuba ngeenyanga ezili-12. Molweni Makhaya khongozelana novimba ngokuhlwanje. Umongameli Cyril Ramaphosa usichaze isisonye somzabalazo ongasekhoyo uMama Gertrude Shope njengentsika yomzabalazo. Ethetha kwinkonzo yomngcwabo kaMama Shope, umongameli Ramaphosa uthe le nkondekazi ibiyiqonda into yokuba imilenze emithathu yengcinezelo, ubuhlanga, ubume bomntu ngokwentlalo nesini awunakunyamalala ngokuphela nje kwenkqubo yocalucalulo. uMama Shope ukhatshwe ngenkonzo yaseburhulumenteni kwinqanaba lokuqala. Ngisho kwinkonzo yakhe yokugcina ingqalabutho yomzabalazo uGertrude Shope kutshengisile ukuthi uyilunga lombutho wesizwe. Indodakazi yakhe uGertrude Shope ithi bazothatha zonke imfundiso zomawabo abafundisa zona ngayo lenhlangano ye-ANC beqhubeke nazo. Angeke belahle leli qembu elibusayo njengomndeni. My father, for all his life, he was serving the organization. As his firstborn, I took it upon myself, I will do that. I have built a Mark Shope family museum, which I think one day you'll make a turn and come and see. The purpose is that all his grandchildren, all the grandchildren of his sisters must come and see the history. I'll put all the pictures of the struggle as it developed, so that they must never forget to support the African National Congress. Mangamelo waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa uthi ingqalabutho yomzabalazo yathi angeke kube khona inkululeko eNingizimu Afrika uma abantu besifazane bengakakhululeki. Umongameli Ramaphosa ufanise uGertrude Shope njengensika ebambe insi umndeni wayo wawubamba futhi kanye nenhlangano ebusayo i-ANC ukuthi ingahlukani phakathi. Shope's life is and was intertwined in the fabric of our democracy. But it was also intertwined in the fabric of her organization, the African National Congress, and especially the ANC Women's League. ANC sebenxenxe amalungu alo leli qembu ukuthi bafunde ngomlando wakhe uGertrude Shope owanikela impilo yakhe kumzabalazo. Ngingosamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Omnye wabantu bebeyanyaniswa nokubulawa kwabeminyaka engama-30 Olerato Mongale lihlanjiwe igama lakhe kweli tyala. Abenkonzo zesipolisa bathi uFezile Ngubane bechazwe njengomrhanelwa kwigqiza lonqevu elijolise ukungcungcuthekisa amanina ukhululwe kubanjweni. Okwemva kophando lokuqala olubonise ukuba ulixhoba kweli tyala hayi umrhanelwa. Emva kokuba umzimba kaOlerato Mongale ufunyenwe uthe gengelele eLombardi West eGauteng ngomvulo emva kokuya kwisidlo nendoda ibiqhuba imoto iVW Polo, oyena mrhanelwa uphila ngenkosi Makhanya uye wadutyulwa lahlanziselwa kudubulo nabakwantsasana emanzi Mtoti KwaZulu-Natal ngolesihlanu. Kambe ke amapolisa athe amkhulule umzali womnye wabarhanelwa ababini emva kokuthatyathwa kwengxelo yakhe. Amapolisa asemaxhaphe nokukhangela uBongani Mthimkhulu yaye ahlaba ikhwelo lokuba azise kwisikhululo samapolisa esekufutshane. With at least 20 cases where women have come forward identifying the suspects as those that kidnapped and robbed them. Some of these cases were reported in Potchefstroom, Bloemfontein, Midrand,
Uwagis and Nelspruit in Mpumalanga, Pretoria and Johannesburg. The search for Bongani Mthimkhulu continues, and police once again call on Mthimkhulu to hand himself over at his nearest police station. Kananjalo ophumayo njengenhloko yephiko lokhetshe uGodfrey Libeya uvakalise ukuqiniseka kwakhe ngendlela abenkonzo zesipolisa beli abaliphethe ngayo ityala lokubulawa kuka-Olorato Mongale. Bavumelene ngazwilinye abasemagunyeni begxininisa ngelithi abazibiza njengamadoda logama ngezenzo bezizilwanyana ezingalaziyo ixabiso lomntu lixesha lokuba bagagane nobungqingqwa bengalo yomthetho. Ukanti ke ngomso inzwakazi ebisaze ngobuso elizweni izijule ijacu ekuqaqambiseni ikamva layo Olorato Mongale uza kubekwa kwikhaya lokugqibela eBloemfontein. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Inhloko yebutho lokhetshe iHawks ephumayo umnumzana Godfrey Libeya ikhuthaze ozayo nozakungena esihlangwini sakhe ukuba axhobise icandelo lophando lolwaphulomthetho ngokufikelela kwinqanaba eligqibeleleyo lokusebenza ngoluntu kwaye asebenze kwanasekufumane izixhobo zorhwebo lale mihla zokuqinisa umsebenzi wokululwaphulomthetho weHawks. Ecinga ngomsebenzi wobomi bakhe wokulwa ulwaphulomthetho kunye nempumelelo aphume nayo kulo msebenzi, inhloko yokhetshe ephumayo uNjengele Godfrey Libeya uthi nangona ulwaphulomthetho lugqugqisa kweli lizwe ube nempumelelo enkulu kunye nemngeni kumsebenzi wakhe njengenhloko yecandelo lolwaphulomthetho oluphambili. More than 19,266 accused persons and secured convictions on more than 5,114 accused persons. We have also seized goods worth more than 15 billion rands. We secured more than 1,118 freezing and forfeiture orders worth 3.2 billion rands. More than 91,000 firearms and 13,000 explosives were confiscated during this period. uLibeya uphinde wacaphula nakwindibano yentlanganiso kaMongameli uRamaphosa nolawulo likaMongameli waseMelika uDonald Trump ecacisa kwisigqeba ngezinga eliphezulu lolwaphulomthetho kweli elingumngeni. Uthi nangona kunjalo uqinisekile ngezakhono zomphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu. The Minister of Police has actually produced statistical results of how we are dealing with crime in South Africa. uLibeya ukwanikeze nangeleta zombulelo kumagosa angaphakathi kokhetshe athe wasebenza nawo kule minyaka idlulileyo. Ubabongozile ukuba basebenze ngokuzimisela kwaye bakhulise icandelo lokulwa ulwaphulomthetho libe kwinqanaba eliphezulu. Umbutho wezolwaluko phansi komasipala iOR Tambo eMpuma Koloni uthi selukulungela ukuqalisa ngesiko lolwaluko ngexesha lasebusika. Ngexesha lolwaluko lasebusika obudlulileyo ibingabakhwetha abali-14 ababhubhileyo eMpuma Koloni logama abangama-28 bebhubhe ngexesha lasehlotyeni. Umasipala waseOR Tambo ngowona unenani eliphezulu kwezi ziganeko kwaye izizathu zokukufa ikukusebenza ngokungekho mthethweni. Eli izoba liziko labakhwetha abahlangulwe kumabhoma angakho semthethweni kwisithili seOR Tambo. Amabhoma angekho mthethweni anegalelo ekufeni kwamakhwenkwe. Umthetho uthi kwawuqatshelwa into yoba kukho indawo enabantwana abuluke ngongekho semthethweni, isikolo eso solwaluko masivalwe ukwenzela into yoba singaphinde sibe khona. Le forum ithi isebenzisene namasebe karhulumente ukuqinisekisa ukuba abazali bathatha inxaxheba kwaye iyancitshiswa inani lamabhoma angekho mthethweni. Abantwana nabo baxhalabile ile nto yokusweleka kwabantwana bebhubha entweni engabulali bantu. So ndingatsho ke msasazi ukuthi siredi siOR Tambo ngoba zonke izinto ebekufanele uba sizenzile. Kukho inkxalabo ngabo basebenzisa ulwaluko njengendlela yokwenza imali. Into emayikhokheliswe mayibe lisiko ukuze lento ofumana imali ibe yibonus. Ndiyayibona ke into yoba abantu bakhokhelisa imali
ufumane umdla umncinci apha esikweni. Uluntu luyabongozwa lusebenzisane namagosa ezomthetho nakarhulumente kuqinisekisa ukuba baya bephila babuye bephila. Ndingulwandile Mbulali, Kutsolo. Sinamkela kwakhona sikwabulisana kwabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukuzifumana izindaba ku-SABC Plus. Ukanti kuphela nje kwazo ungazibukela kwikhasi lika-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Xa ubukele siyacela ucofe ulike uze ukuba ukamsubscribe wenze njalo. Masiphinde sithi rhwaqu kwinqaku lethu eliphambili ngale ntlwa. Umongameli Cyril Ramaphosa usichaze isiswenye somzabalazo ongasekhoyo umama Gertrude Shophe njengentsika yomzabalazo. Ethetha kwinkonzo yomngcwabo kamama Shophe, umongameli Ramaphosa uthe le nkondekazi ibiqonda into yokuba imilenze emithathu engcinezela ubuhlanga ubume bomntu ngokwentlalo nesini awunakunyamalala ngokuphela nje kwenkqubo yocalucalulo. Umphathi wezorhwebo noshishino uMnumzana Parkstar ubhengeze ukuba inkampani eza kungena ezihlangwini zenkampani ethengisa ilotho kweli iithuba Isizekhaya Holdings iza kuqala ukusebenza ngomhla wokuqala ngoJuni kunyaka ozayo kwaye kufikelelwe kwisivumelwano nekomishoni ejongene nokungqakaza kweli National Lotteries Commission sokuba iithuba inikwe ilayisenisi yethutyana yokusebenza yeenyanga ezili-12 neqalisa ukusebenza ngomso. Zorhwebo noshishino ukhuphe ingxelo ethi kude kwafikelelwa kwisivumelwano nekomishoni ejongene nokungcakaza kweli iNational Lotteries Commission sokuba iithuba inikwe ilayisenisi yethutyana yokusebenza yeenyanga ezili-12 neqalisa ukusebenza ngomso. Ukanti inkampani eza kungena ezihlangwini zenkampani ethengisa ilotho kweli ithuba Isizekhaya Holdings iza kuqalisa ukusebenza ngomhla wokuqala ngoJuni kunyaka ozayo. Ngaphambili inkundla yayigwebengela ukuba inkampani ye-ithuba ingasingatha olushishino isithuba seenyanga ezintlanu kuphela, yabe ithuba yona isithi ayinakwenza nzuzo xa inokushishina iinyanga ezintlanu kuphela, ifuna ilayisenisi yethutyana yeenyanga ezili-12. Kuluvuyo ke kubathengi nanjengoko lungazukunqamka ushishino lokuthenga amatikiti welotho. Sele kudlula iinyanga ezimbini emva kokuba imizimba yabantu emithathu ithe yabiwa kwindawo yokugcina imizimba eKurumane eMhlakoloni. Le mizimba iquka amadoda amabini kunye nentwazana esencinci ibiwa kumngcwabo ogama linguMutheo Wabuphilo Funeral Parlour kwinyanga kaMatshi. Inkosikazi yenye lamadoda amabini athinjiweyo umzimba wakhe uthi impilo yakhe ichaphazelekile yile meko. Ukuduka kwemizimba yabantu abathathu kumzi wabangcwabi kusengumnqa. Kutyholwa ukuba amadoda amabini angene kwigumbi lokulinda lendlu yabangcwabi abetha onogada ze emva koko eba le mizimba mithathu. Usapho lukadiketo Batswadi oneminyaka engama-60 ubudala nobe inxalenye yezidumbu ezibiweyo luthi luza kuxola kuphela xa umzimba wakhe ufunyenwe wangcwatywa. Angibuthi quthu ubuthongo ingqondo yami ihlezi balisa sengize ngakhushukelwa nawushukela ngihlezi ngisesibhedlela ngenxa lesimo angazi ukuthi siyo kwesitholwe yini isidumbu somyeni wami. Umntakwe womfi uthi into abayifunayo kukufumana amathambo kuphela ukuze bakwazi ukumngcwaba ngesidima esimfaneleyo. Re ipotsa dipotso gore ke gore motho a rena re ka mohitla gore ga nkile re mohitla se sala re shebile gore siyazibuza ukuba ingaba uncedo siyakuze silufumane kusini na. Siyalicela uncedo emapoliseni ukuze sifumane umzimba womntakwethu kodwa kuza kuthi ga ngoku asikafumani ingxelo. Ukanti umbutho wezabangcwabi iFuneral Industry Reformed Association irhanela unyawo lwemfene. The only conclusion that we could get to is that the deceased was stolen either for medical purposes, occultism or competitors. Elijelo losasazo lizamile ukrweca nezinye iintsapho ezichaphazelekileyo ilenyewe kodwa zacela ukunikwa ixesha. Amapolisa athi anikeza imbuyekezo engange-100,000 kuye nabani na onokuthi ancedise ngophando kwaye kubanjwe abo benze esi siganeko. Usapho loceba we-DA owagwetywe ngayo inhlala yenza Ndlovu luthi lunethemba lokude liphose ngasemva lentlungu emva kokubanjwa komrhanelwa. Umrhanelwa uZwelithini Buthelezi osisibonda kwingingqi yaseMphophomeni ubanjwe kwiveki ephelileyo waze wavela phambi kwenkundla kaMantyi yaseHowick nababini atyholwa nabo izolo. Basagcinwe luvalelweni abarhanelwa de babuyele enkundleni ngoJulayi.
Ukubulawa ngesihluku kukaNdlovu phambi komndeni wakhe kwashaqisa umphakathi waseMpophomeni owaveza ukukhathazeka ngezigameko zokubulawa kwabantu okuhlobene nezepolitiki. Umndeni kanye nabaholi bezepolitiki bakhala ngokubambezeleka kophenyo. Ngemuva konyaka amaphoyisa abopha uThabani Hlongwa okusolwa ukuthi uyena owadubula kanye nasolwa naye uKhayelihle Shabalala. Amaphoyisa ngesonto ledlule abe esebopha uButhelezi kuthiwa nguyena ngqondongqondo walesi sigameko sokubulala. Inkantolo ngolesihlanu izwe ukuthi uButhelezi usolwa nakwelinye icala lokubulala endaweni yaseMpendle. Umndeni wakwaNdlovu usaphatheke kabi ngokubulawa kwelungu lomndeni wabo, njengoba bethi abazi nokuthi labulawelwana. Amanye amalungu omndeni athi azizwa engaphephile, amanye awezi ngisho enkantolo. Umfowabo kaNdlovu uthi ayikho into eyobuyisa umne wabo, kodwa umndeni unethemba njengoba sekukhona ababoshiwe. Ngendlela esibuka ngayo njengamanje sewumndeni sibona ngazuthi yonke into ihamba ngendlela eright ize noma kwelaqala lathi kuba phansi kakhulu okungangoba bese silahlekelwe nayithemba ukuthi lizoqhubeka. Umndeni uthola usizo ophikweni lwezokushushisa lweAfriForum. Well, first off, we're encouraged by the fact that Mr. Buthelezi has been arrested and he's appearing in court, but disappointed that it's taken so long. There are lots of unanswered questions, but at the end of the day, we just want to see justice. We want to see justice for Nhlalayenza, for the family, for his friends, and for the party. Lunde Khatebe, SABC News, eHowick. Isebe likazwelonke lezempilo liyangqina ukuba kudingeka ukuba kongezwe inani lonesi ukuncedisa kwicandelo lezempilo eliphansi koxinzelelo kweli. Okuna njengoko konesi ababalelwa kwi-27,000 kwabayi-140,000 benoxanduva lokunikezela ngeenkonzo zezempilo kuninzi lwabembeli abangenazo i-medical aid. Ukanti imanyano zonesi ziyangqinelana nesebe kwaye umphathiswa wezimali uMnumzana Enoch Godongwana ubekele bucala imali elingana ne-290 billion rand ukuphucula licandelo lezempilo. Elidinga abantu abanenkathalo nelingundoqo uqinisekisa ukuba amaziko ezempilo aquka izibhedlele, ikliniki namakhaya agcina abantu abadala sebenza kakuhle. Ngumsebenzi ongelula nodinisayo lo njengokutsho kwesakuba ngumongikazi uRosina Libisi. You'll feel frustrated. We're almost frustrated on daily basis because of shortage of staff and material resources. Ibhunga lonesi kweli lithi linonesi abayi-268,000 nabanikezela ngeenkonzo zezempilo kubemi boMzantsi Afrika abangaphaya kwe-60 million abangenazi medical aid nabaxhomekeke kumaziko empilo karhulumente. Ukushokoxeka konesi kumaziko ezempilo karhulumente kuthetha ukuba onesi kufuneka basebenze phantsi koxinzelelo. Imanyano zonesi ziyavuma ukuba ngokwenene aba basebenzi kweli candelo basebenza iiyure ezinde bephantsi koxinzelelo kwaye abafumani inkxaso imandla kubaphathi. We do recognize that the shortage of nurses in public hospitals is a long-standing issue that's been worsened. First by the closure of nursing colleges, the rapid population growth. In private, we've got more nurses that are catering for a smaller part of the population, whereas in the public sector, you've got fewer nurses that are catering for the bigger population. Ukanti nomphathiswa wezimali uMnumzana Enoch Godongwana ngethuba esenza intetho yohlahlo lwabiwo-mali wavuma ukuba kukho imingeni kweli candelo watsho efunda incwadi ebhalwe ngumfundi wase-UCT. Part of this letter reads, and I quote, "Working in a public hospital with a way too few resources punches you in the gut every day. It is not just the trauma of seeing your patients die, it is having no gloves in a delivery room." Imanyano zonesi nesebe lezempilo ziyavuma ukuba kufuneka kongezwe inani lonesi ukwehlisa uxinzelelo kwaba basebenzi bezempilo. Masixha kuloo ndawo sibulela mawethu ngokusiboleka indlebe busuku benzolo.